Nyob zoo rau txhua tus na, ntawm no kuv los qhia txog ntawm lub pia yom. Hnub no yom, tag kis sawv ntxov ces pia tso cai rau peb sawv daws kho na, peb kho rov qab kho npe. Lub pia nws kuj tso cai li uas ob kiab lossis ob lub as thiv rau peb sawv daws kho npe na yom. Ces ntawm no nws muaj tsab ntawv no yom, tsab ntawv no ces nws tias yuav kom peb kho npe no na. Ces ntawm lub daj daj no peb txhob nias na yom, ntawm lub daj daj no peb txhob nias na. Nws tsis yog kho npe, peb mus rau tom no yom. Ces peb mus rau ntawm uas peb kab nkej nkaj no yom, peb mus nias no. Ces peb mus rau hau xaw na, peb mus rau hau xaw ces peb mus kho npe. Ntawm no na, ntawm no ces nws kom peb kho npe yom, ntawm keb xuav yom, ntawm lub no ne, lub no na, peb nias rau lub no. Ces peb mus rau lub no yom, peb mus nias rau lub no, peb tib nias nyob no. Ces nws zoo li no yom. Kuv li ces kuv kho tas lawm na, kuv kho tas lawm. Cov qab ntsoov nws cov npe ntawm no yom, thawj thawj lub ces yog sau ntawv tiav eeb yom, sau ntawv Aas Kiv lossis ntawv Mis Kas na yom. Lub thib ob yom, tên của bạn trong tiếng Việt yom. Lub thawj thawj saud ces nws hais tias tên của bạn trong tiếng Anh yom, tiếng Anh no ces yog tiếng Anh, peb txhob sau, peb txhob rau zaus na, cov qab ntsoov lub saum ntej no ces peb sau tias tên của bạn no ces sau tias ib yam li kuv lub yog Av Xeej yom. Ces nej lub, nej lub ces nej sau raws li nej sau na, sau chữ hoa xwb, xwm ntawv loj nkaus xwb na, sau xwm ntawv loj nkaus xwb. Lub hauv no yog họ na, họ ces yog peb lub xeem yom, sau yog lub npe, thawj lub yog lub npe, lub tom qab yog lub xeem yom. Ces nco qab ntsoov peb yuav tsum sau lub npe ua ntej tas sau xeem tom qab, rau qhov tias lub pia no ces lawv tsum no kom peb sau raws nraim li uas lawv qhia no yom. Ces peb sau li ntawd. Ces lub uas tias tên của bạn trong tiếng Việt yom, ces ntawm no nws kom sau ntawv Nyab Laj na. Ces peb rau zaus na, peb ntxiv zaus rau, seb koj lub npe hu li cas ces koj rau zaus. Nco qab ntsoov peb sau xwm ntawv loj xwb. Thawj lub seb ib yam li koj lub npe hu li cas yom, A lossis Van yom, ib yam li kuv lub Av Xeej yom, ces nws yuav tsum rau li ntawd. Lub qab kuj yog Lý yom, sau ib yam sau no uas rau zaus rau na, sau rau zaus rau. Ces lub tias tên của bạn yom, qhov nias tên của bạn mas thường gọi na, koj lub npe uas ib txwm cov tib neeg nyiam nyiam hu na, ces kuj sau ib yam nkaus thiab yom, sau rau zaus na. Av Xeej Lý na yom, Av Xeej yom, Lý yog lub xeem na, lub npe ces Xeej yom. Ces qhov tias peb mus sửa lại, sửa lại na, nias rau lub daj daj no peb mus sửa lại yom. Ces qhov no yog kho, txog qhov no na, ces peb sau npe yom. Thawj thawj lub no ces yog ntawm no yog uas sau ntawv Aas Kiv peb tsis rau zaus na, sau tias Av Xeej xwb na. Lub họ của bạn no yom, ces hu L I Li xwb yom. Yog raws li lus Nyab Laj ces L I Li Sab Li na, ces nws sau li ntawd. Ces mus rau hauv qab no yom, ntawm no yog tias sau hais tias tên của bạn trong tiếng Việt no yom, ntawm no rau zaus na, ok rau zaus lawm. Ces Av Xeej, họ Lý yom, họ của bạn là Lý no yom. Ces kuv lub npe yog Xeej, kuv lub npe ces Xeej, ib yam li tias lub npe nws npe Xeej yom. Ces lub no yog lub Lý no ces yog tias lub xeem na, ok. Ces tau lawm, ces ib yam li tias no uas nias lub liau yom, ok nias lub liau. Yog tsis tau ces nej ib yam li tias nej nias lub liau, ok, nias lub liau yom. Tas li no yom, tas li no lawm yom, tas li no lawm na. Ces nej sau lub no mas yog nej lub npe ib txwm yom, nej lub npe ib txwm, ib txwm tias tib neeg nyiam nyiam hu na, kuj yog ib yam nej lub npe xwb ntag yom. Sau tias Av Xeej lossis ib yam li Av Xeej ces lub npe nws ib txwm lawv nyiam hu yom. Hauv qab kuj yog xeem thiab xwb yom, lub tên riêng, tên riêng no ces lub ib txwm hu, lub xeem ces yog kuj yog xeem thiab xwb na. Ib yam li koj lub xeem ces koj sau rau kab hauv qab, tas ces koj liau yom, koj nias liau. Txog kab no yom, nyob ntawm koj tej thov na, kab txwm ntawd no na, kab no na, kab no ces kuv sau lus As Kiv yom, lossis sau tiếng Anh lawm na, kuv dịch ra tiếng Anh yom. Ces ib yam li tias ntawm no yom, ces nws zoo li no yom, ces ib yam li kuv zias ra tiv eeb lawm ces nws zoo li no lawm. Ces nws nyob li no, ib yam li kuv kab no kuv zias ra li no lawm. Ces nws kab no ntawm ni nws thov ntawv yom, thov tias kuv lub yam npe txhaum lawm ces kuv rov qab kho kuv lub npe ib yam li uas kuv daim thẻ căn cước, căn cước công dân zoo li lub npe hauv thẻ căn cước công dân yom, nyob ntawm nej thov xwb yom, nyob ntawm nej thov xwb. Ces nej sau mus no yom, nej sau mus, nej tsum sau ntawv Askiv los sau ntawv Nyab Laj os. Ces tas lawm ne ces nej sau tas lawm, ok, nej sau tas lawm ne ces nej mus rau hauv no yom, nej ncuam xwb yom. Ok, nej ncuam xwb. Nej ncuam xwb ces mus lawm na. Yeej kho li tau li ntawd yom, ces nej ncuam ces mus lawm xwb, nws tsis muaj dab tsi li. Ces nej yeej ncuam li ntawd yom. Ok, nco qab ntsoov os. Nco qab ntsoov ntsia nej cov npe na. Ntawm no kuv muab tso sawv daws ntsia huv tib si yom. Thawj lub tias saum no no tias no Tiền Anh yom, A Sinh, Lý, ces lub hauv qab ces ntawv Nyab Laj yom, tên của bạn là A Sinh, họ Lý, tên thường gọi yom, lub ib txwm tib neeg hauv zej zos hu ces A Sinh Lý yom. Nco qab ntsoov nej sau raws nraim kuv cov no ne yom, nej sau raws nraim li nej daim chứng minh nhân dân lossis nej daim thẻ căn cước công dân yom. Ces los txog hauv ne ces nej thov yom, nej thov ces nej sau ib kab ntawv Nyab Laj tias, ib yam li tias kuv thov no, kuv ua txhaum lawm kuv thov rov qab kho kuv lub npe zoo ib yam nkaus li uas kuv daim chứng minh nhân dân lossis daim thẻ căn cước công dân. Ces ua tsaug ntau. Ces nej ncuam, nej ncuam lub ces ncuam, ces nej ncuam li ntawd ces tau lawm na. Thiab nej yuav tsum nco qab ntsoov nej saib meej meej tas nej mam ua, vim rau qhov tias lawv sau li no ces raws li peb daim thẻ căn cước công dân lossis yog ua daim ua no chứng minh nhân dân ces peb sau peb lub xeem ua ntej. Tiam sis cov no ces peb lub npe ua ntej, xeem mas nyob tom qab na. Ces lawv tsum raws li luag lwm haiv neeg ces lawv sau li ntawd, raws li peb Hmoob ces lub xeem ua ntej lawm. Ces lawv kom peb sau raws nraim li lawv txoj kev txoj cai qhia yom. Txawm li cas los peb yuav tsum kho rau peb tus pin kom uas tsim nyog thiab. Kab hauv no nws hais li no yom: Nếu tên của bạn không cung cấp chính xác với dữ liệu trên giấy tờ tùy thân chính thức của mình, bạn sẽ không thể nhận được số pin của mình. Ces nws hais li no yom, yog tias koj lub npe tsis khớp raws li koj daim chứng minh nhân dân lossis koj daim thẻ căn cước ne ces tom qab ntawd tej zaum koj yuav txais tsis tau koj cov pin yom. Koj cov pin ntawd ces koj yuav txais tsis tau na, koj yuav txais tsis tau thiab vim rau qhov koj lub npe tsis zoo li uas no uas koj daim thẻ căn cước yom, koj lub npe lossis koj lub xeem nyob rau hauv lub pin no yom, ces tsis khớp rau los yeej tsis zoo li ntawd ces tej lawv yuav tsis muab kam ib se lawm lossis koj cov pin ntawd koj tej koj yuav tsis tau no yom. Nco qab ntsoov peb yuav tsum kho dua na, kho kom tsim nyog thiab raws li uas txoj cai lawv nyuam qhuav xa tuaj rau peb, lawv pub ob thiv nkaus na, ob lub a thiv nkaus rau peb sawv daws tau los kho yom. Txawm li cas los peb yuav txhua tus yuav tsum tau kho dua, kho dua kom tsim nyog thiab kho kom qhov yog yog rau na, es peb thiaj li uas tom qab ntawd peb thiaj li txais tau peb cov pin thiab thiaj tsim nyog peb txoj kev khwv yom, thiab thiaj tsim nyog peb txoj kev npau suav peb ib txwm caum caum los txog niaj hnub nim no, thiab ua tsaug ntau rau koj thiab koj yuav tsum saib meej meej tas koj mam kho, tom qab ntawd koj thiaj li yuav tsis muaj txoj kev nyuaj siab lossis koj thiaj li tsis muaj txoj kev uas ntxhov siab rau koj na. Tom qab ntawd pin thiaj li uas muab koj cov pin rau koj ces tom qab ntawd koj thiaj li caum tau cuag koj tus kev npau suav. Ua tsaug ntau.